Hai nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Angni bimungan John Til Sangma, na·simang nisoenga Mix Pop TV-ko. Andakeming na·a gitalgipa mande ong·pagenchim ong·ode, ia channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode, subscribe ka·e dakchakatpabo, aro subscribe ka·atengon bell icon-koba step ra·pabo. Jedakode angni gital gital video-ko upload ka·atengon notification-ko man·sona gita. Andakeming da·alni topic-de uan skanggipa a·gilsakni skanggipa mobile phone, gnigipade uan a·gilsako ding·batsranggipa Chibolba Lake, gittamgipade uan Lord Uptaring movie, andakeming brigipade uan World Luckiest Man ba a·gilsako rasong dongbatsranggipa mande. Iani gimin ong·gen, andakeming sakantikon chakchike nisoachina gita mol·atenga. Hai da·o an·ching mingsani ja·man mingsa dake joljol niangskana hai. Hai da·o an·ching skanggipa topic-ona re·baskana, uan a·gilsakni skanggipa mobile ong·a. Andakemingna a·gilsako skanggipa nakatchenggipa mobile-ara uan Motorola mobile ong·ana. Andakemingna ia Motorola company-an 1973 bilsio nakatchengahana. Andakemingna iako saksa Motorola company-ni senior engineer jekon Martin Cooper mingachim, bia 1973 bilsio tarichengahana. Hai da·o an·ching gnigipa topic-ona re·baskana, uan a·gilsako ding·batsranggipa Chibolba Lake. Andakeming a·gilsako ding·batsranggipa Chibolba Lake-ara Frying Pan Lake ingipa chibol, jean New Zealand donga. Ia chibolan a·gilsako ding·batsranggipa Chibolba Lake ong·ana. Andakeming ia chibolni ding·aniara 60 degree ong·pile ding·ana. Ian a·gilsako ding·batsranggipa chibol ong·ana. Hai da·o an·ching gittamgipa topic-ona re·baskana, uan Lord Uptaring movie-ni gimin ong·a. Ia Lord Uptaring movie-an ge·gittam series-rang ong·aha. Series 1, series 2, series 3, ba part 1, part 2, part 3 dake ong·ahana. Indiba series ge·gittam ong·pilonoba ia movie-ora sakgni me·chikrangni golpogrikaniko ba agangrikaniko ia movie-ora nikna gita man·jana. Maina a·sel nikna gita man·ja, ukode film tarigiparangsa ma·siagenok. Hai da·o an·ching brigipa topic-ona ba bon·kamgipa topic-ona re·baskana, uan World Luckiest Man ba a·gilsako rasong dongbatsranggipa mandeni gimin ong·gen. Da·o an·ching iani gimin kan·dikbe niangina hai. Andakeming photo baksa ukode mesokatgen. Hai da·o an·ching joljol niangskana hai. Ia nikenggipan Croatian music teacher Fran Šalek minggipa ong·a. Aro ia Fran Šalek-an World Luckiest Man ba a·gilsak gimikko rasong dongbatsranggipa mande ine mingako man·aha. Ia mandeara maini a·sel a·gilsakko rasong dongbatsranggipa mande ine mingako man·aha. Da·o an·ching iani gimin kan·dikbe niangina hai. Salsao Fran Šalek train-o songreangachimna. Andake train-o songreangmiting somoio train accident ong·ahana. Andake ua train-o gadogipa pilakan sijokahana. Indiba ia Fran Šalek-de rasong gnange saksa mangmang jokahana. Andake gnigipao ua plane-o songreangachimna. Andake plane-o songreangmiting somoio plane crash ong·ahana. Andake ia plane crash ong·anio plane-o gadogipa sakantian sijokahana. Indiba ia Fran Šalek-de rasong gnange plane accident ong·aniba jokahana. Andakeming gittamgipao ia mandean bus accident ong·taihana. Andake ua bus accident ong·anio sakbri manderang siahana. Indiba ia Fran Šalek-de rasong gnangbee joktaiahana. Andake brigipao ia Fran Šalek car accident ong·ahana. Andake ua car accident ong·anioba joktaiahana. Aro andake ia mande bongagipao bus accident ong·taiahana. Andake ia bus accident ong·aniba joktaiahana. Aro ia mandera changsaba lottery inggipakon ra·e nipajana. Andake ua skanggipa changna lottery-ko ra·e niahana. Aro skanggipa changna lottery-ko ra·e nion changsa ra·on man·jolaiana. Uandake ia Fran Šalek-ara indakgipa obosta ba kamrangni a·selsa World Luckiest Man ba a·gilsako rasong dongbatsranggipa mande ine mingako man·ahana. Da·alni topic-de inon matchotaijok, sakantikon chakchikbe nisoanina mitelbea. Na·simang ia video-ko namnikpagenchim ong·ode subscribe, like aro share ka·atpabo. Sakantikon mitelbea. Bye bye.